RSPC tini 6 June, 6 July salmari chwng oro kuthum laiwi press conference khlaina bagwi chwng achuk laikha. Oro ani loge tongo chini RSKC Roman Script for Kokborok Chobani Central Committee ni adong song Da Atul, Linu, bo khai Treasurer, Takhuk Sunil, bo ex TSF ni General Secretary, Bukhuk Hoba, bo Central Committee ni member. Hingkai chwng tini oro malamani kok bothoma khai obo se je 27 June o, 27 salmari o Tripura government ni simi kaisa circular karijak. O circular tam sajakha je kaisa Kokborok script committee khajakha. Je committee ni chairman wngkha Doctor Atul Debbarma, tai tongo member kunui Birlal Tripura tai Dhirendra Koloi, borok kwthar. Hingkai tabuk kicha chwng cherwi naino, sabo Doctor Atul Debbarma, sabo Birlal Tripura tai Dhirendra Koloi. Doctor Atul Debbarma ni juda khai sini mai nangya, joto bono sinio. Bo BJP ni ex MLA, semana bo election o bwchawi bo janjak. Birlal Tripura, hingkai Dhirendra Koloi, bobo sorkarni sebok, present headmaster. Headmaster. O bisingo chwng saimano o Doctor Atul Debbarma age kisa misa kangsa kainwi boi rok swi tongkha, novel rok swikha, 1980 rok tamo hino. Tai kubuni thaisa Kokborok swikha hinoi je jila i Kokborok no twiwi choba wngwi tongo. Tripura ni je tong kwchang tungphlawi tongo. Oro thai chi swrwngnai bodol, sushil somaj, intellectual, swinai, khainai, uansuknai, borok lama ongkhorwi choba khlai tongo. Tamno choba khlai borok? Roman script ba Roman script, buisa Roman script, Roman script ya, basically abo English alphabet, abono sana. Hingke abo twi jorao kaisa hai dophani script bwkhai swijaknai, bobono yachakjaknai, obo tei o dopha se abo, o dophani borok se swi, o soi khlainai, salaimani bisingo. Nini o jaga swinairok tongo, swrwngnai tongo, jotono twi ma khlai. India o obotwi kaisa bo example kwrwi. Je jila kaisa political party ni borok rok obotwi committee khawai kaisa dopha bahai khlai bo voice kiba swinai obo soi khlai rinani, dagi rinani obo chini India o ani simani bisingtwi tukun knowledge kwrwi obotwi nuya kunu somoi. Abo chwngno present government chwngno belai khe chikon khlai nukma hai, chwngno kuchuk khlai nukma hai, chini Kokborokno kisa mang borom khlai, borom riya wng tongo. Atul Debbarmani credential chwng sio. Je jila chini borok English kokno swrwngnani hinwi choba khlai tongo, sanwi tongo, swibo tongo, accept khlaijak tongo, hinphano bo Devanagari se nango hinwi. Hingke o jaga nini tabuk je Birla Tripura hinwi je takhuk Birla Tripura, je nini takhuk Dhirendra Koloi, borokni credential saimano borok bobotwi. Borokni Kokborokni bagwi mungsa borokni contribution kwrwi. Thai nini Kok thaisa kok bai sima kokni niyontrok wngma, niyontrok wngma. Abo khe swinai tamo khlai, bono usuda borokni elem tong. Hwnkhe government botwi uansukha botwi khlai. Chwng oboni bagwi, chwng Roman script Kokborok choba, obono chwng selengo. Obono chwng gosiya. Obo undemocratic, unconstitutional, authoritarian, arrogant, tai ill intended. Borok jur khlaiwi chini muchungmano kebeng borom riyawi. Chwngno chopa soloi, phan khlaiwi, chwngno borok Devanagari gosina bagwi obo kaisa chukli ni kaisa obo, obo kaisa ongso obo. Kokborokno bahai teibo uklok sinani, teibo sokomor rinani, obo chwng kunu mote chwng obono gosi maya. Tabuk je chini borok je thamchi kasa tongmani je bongni santhai no je mani kokni borom sanoi je choba khlai tongmani tabuk kisa jotoni bwkhao therajak, bwkha dukjak. Ohai jora government obotwi kaisa step namani obo wngkha horo petrol lukhlai rima hai. Obotwi khlai khe Tripura ni tong kwchang deranai. Chini Kokborok sanairok jotono khorang tisanai, jotono jolijak bainai, lama o ongkhornai. O somoi government abono kasui da mano. Chwng nai kwchang kwchang khlai kok salaimani bising khlaiwi, nalai muni musung khlaiwi, jara stakeholder jara tongo, obono twiwi Kokborokno twi jara samung tangwi phaikha, tangwi tongo, borok joto bai kok sawi nwng kaisa solution thanani. Tei tamo committee, tamoni committee, bare bar committee, Samacharan Tripura committee khajakha. Pabitra Sarkar committee khajakha, Samacharan Tripura committee khajago, Jot Sarkarni amolo. O somoi TUJS bai, Tripura Upojati Jubo Samiti bai, Congress, borok alliance khlaiwi. Regional party bo tongo, national party bo tongo. CPM ni amolo, Left Front ni amolo, Pabitra Sarkar committee khaka, West Bengal o simi twi phaikha. O Samacharan Tripura committee khaphuru, aphuru ang bo aphuru nini o seminar khlai ang thang thang. Guwahati ni simi, Guwahati University ni o somoyo je boni Assamese department ni je head of department, bono twi phaio. Bo committee member su bahai nini kurung, wansuk kurung, intellectual twi phai borok. Engkhe oro khe chwng tam nukha oro. Ari chini Kokborok khe usuk tola da klai thangkha abo munima sing samo, bole munima sar ta mani. Obo nugwi ang musi muni sang bohok raksa kha munimani. Mane bujati borok ta bo mane niji boni wansukmung je busu tolani beremni wansukma boni bo khlai kai, tai Kokborokno busu chikon khai nukkhai. Je obotwi kaisa circular government kari mano. Chwng RSKC, Roman script for kok choba, bwkha kwrak khlai chwng sao je obono immediately withdraw khlaina wngthung. Chwng obono gosiya, tei borok obono khlai phano chwng obono kunu somoi chini Tiprasa dopha obono gosi nai glak. Chwng obono null and void khlainai no. Chwng kunu somoi gosi, o committee no chwng gosi maya. Karon borok kunu credential kwrwi, bongni obotwi kunu quality kwrwi je kaisa dophani language no borok select khlainani. Boni kunu mungsa quality kwrwi. O government chwng o samungno chwng select. Hingkai chwng omo twi chwng teibo lama kolok himnai, teibo choba khlainai. Tabuk district, district o chini committee khajak tongo. Joto chwng kami, joto amchai, joto ADC village chwng soinai, chini khorang tuninai, chini borokno thumsa khlainai, thansa khlainai, tei chwng choba khlainai. Bahai khlai chini sanmung no chwng maya wng chwng nalainai. Tei government omo khe challenge rimani belai chaya bo. Tabuk jora tongo. Chwng just stakeholder jotono ringwi akoi joto kok salaiwi kaisa solution phai sokphani bagwi. Chwng tei further le kunu committee khanai chwng tei abo tei chwng tei muchung liya. Abo chini uansukmani, chini gosimungni phataro. Hingkhe ang tabuk to kok usuk bangliya, ei chini executive, chini central executive member Da Utul kisa kok sanai, bini ulo chini takhuk Sunil sanai, chini bukhuk Hobo sanai, kisa. Hingkhe ang tabuk Da Utul no kisa kok sanai koi. Tai hachal sampao media tei jara naharwi tongnai, nugwi tongnai, borokno bani kha kuphur tei hamjakmung yaphar. Tini chwng tini press club o malai lainani obo emon ekta situation create wngkha, chwng kha duma bai tini oro ma kuthum laikha. Tamo hwnba mo one kind of khatuma pandano sana thangkha hwnkhe chwng thaichungo khwnakha chini doctor takhuk Doctor Bijoy ni khugo. O bhasano twinai, script no twinai Samacharan Commission, Pabitra Sarkar Commission rok wngjak. Teibo mane khadumani khe last more than 50 years. O script no swinai chwng tabuk bo solution khlai malaiya. Abo markheno pathetics, abo bedonadayok. Obo saro bo chwng khnajak Doctor Sukhendu Debbarma, borok research and analyze khlainani bagwi nai Roman script ni favor o bwswk borok rok wngkha chajak, hamjak, obono twilainai borok ekta research scholar group, ang je saimama joratwi school level, college level, university level, one kind of referendum, public opinions borok collection khlaikha, aro nukjakha 98.9% o chini dophani borok rok Roman script ni favor o borok opinion rwkha. Hwnkhe aboni pore tabuk je borok rokni kunu phano mane literature somonde gyan buddhi kwrwi, kunu bono contribution bo kwrwi, Tiprasa somajo borokni kunu luku hamkraini samung tangmani tang bwtang uansukma bo kwrwi, khlaima bo kwrwi. Omorokno twinai ekta committee khlaimani mane it is a kind of insulting to the whole tribal society. Ang strongly condemn khlaio, ang sudu personally condemn khlaiya, mo chini RSKSF hoite torof hoite bo ang mono strongly condemn khlaio, abo totally one kind of conspiracy, sorojontro, chini Tiprasa somajno divide and rule policy thwngnani bagwi. Ang personally appeal khlaio, chini dophani joto swikwrwng, lekha kwrwng, uansukna kwrwng, tei chini niji mani kokno hamjaknai, script no hamjaknai, jotono thani ang appeal khlaio je moni bagwi nai jaga jaga o ri kosom twinai protibad khlainani bagwi, strongly objection khlainani bagwi nai, strongly voice raise khlaina nangnai chwng, je chwng mo chajakya, omo totally baseless, meaningless, o committee, kai jodi omoswk khlaimani yagulo bo jodi chwng sorkar jodi uansukya hwnkhe je mono le chaya no wngkha na hwnwi, ebong borok rectification, modification khlaiya hwnkhe chwng toyar tongo, moni against Bharat Tripura chwng chirikhoklainai je mo ni je sorojontro ni birudde. Hwnkhe ang oboni bagwi no tini o media ni madhyome haino hai jotono no appeal khlaio, request khlaio, tai moni bagwi no jaga jaga o chirikhoklaina nangnai, mane sana nangnai, bono objection rwna nangnai o sorojontro ni birudde. Mo totally baseless, chini Tiprasa rokni hamari nayani. Mo hai naked conspiracy, kunu sorkar, chwng onek sorkar nukha o swngcharo, o aswk bosor, kunu sorkar nakedly, hai khe directly se conspiracy khlaimani ani nukya kho, kajei obono chwng kunu mo, bo, omok party phon, omok dol phon, omok group phon hwnyai nai, chwng jotono kok baksa kai moni against e, o conspiracy ni against e, illegal conspiracy ni against e chwng chirikhoklaina nangnai. Hai sanwi ang o kok kisa oro mwthakha. Hambai. Hambai media takhuk songno. Tini chwng oro press meet o emergency ma achuk laimani reason ani se swkang chini mothani adong rok sai kwlangkha. Chwng nukha 27 tarik ni je notification no chini Kokborok ni je script selection committee ni kwtal khai swnamjak kha, Doctor Atul Debbarma no convener swnamwi tei khoroknwi member Birolal Tripura tei Dhirendra Koloi. Chwng ang aswk historical thangliya, tamoni kaisa swkang thangnai rok sai kwlangkha je commission bahai khe khaijak kha. Tabuk je jaga chwng research khai nukha je 90% ni above borok Roman script ni favor o swinai okra chwrai. O jaga o chini o script no twi teisa politics thwngmani bagwi je sorkar committee khaimani, omo belai kheno selengma sijak kok. Chwng tamoni hwnkhe nukha Atul Debbarma already 2018 no jephuru BJP IPFT sorkar phaio, aphuru bono Kokborok Development Committee ni hinwi chairman swnamjak. Last 5 years o je committee ni mungsa samung khayawino bo committee songwi chini Roman script ni solution khamu. Kwtal khe bo dilemma swnamna bagwi Devanagari script rok mention khaikha. Chini o script ni problem no teibo se bo kok bang risu. Abono nugwi amo hai khe failure borokno jodi swnamna phano wngthung, bahai khe teisa bono o committee ni se convener swnamkha, omo belai khe question mark. Aro chwng sio je o je state government, rajya sarkar willingly borok chini bisingo chwngno thwngna bagwi, tabo time killing khaina bagwi o committee swnamjakha. Boni kunu sympathetic kwrwi, boni well wish kwrwi je chini Kokborokno ni Roman script ni problem no solution khaina bagwi. Aboni bagwi o je committee no chwng boycott khaio, plus chini dabi tongnai, amo hai committee chwng tei nangliya. Already chini research khaikha, kwbangma survey ni report wngkha je 90 ni above, 90% ni above borok je jaga Roman script naio, hwnkhe nwng oro committee somiti khaiwi of time killing khaima sara pending khaimani sai chini sentiment ta thwngdi, ar o committee no dissolve khaiwi nangkha khe kaham khe joto stakeholder ni khoroksa khoroksa naharwi kaisa time bound, time frame khaiwi within kaisa time ni bisingo khaiwi swnamthu, gai bwsani je script ni solution tar denthu. Tamni khe committee chwng nukha kunu time frame kwrwi. Bo time ni bisingo committee joma rina am kunu phano mungsa phano kwrwi, just chwngni mane chini language no twi thwngnani kaisa lama. Aboni bagwi chini public rok obo belai khe serious uansukthai. Tabuk borok jodi o committee maximum borok Devanagari supporter, Roman script ni against o kok sanai, directly problem swnamnai rokno committee swnam rimani. O report no phunugwi sorkar teisa chini bwsano thwngnani kaisa chal. Chwng o lama no riyani bagwi chwng khorang tisatai, omoni bagwi chwng matha no ongkhortai, ready tongdi, koyek din ni bisingo sorkar tamo step naha. Chini o kha domani nukmani ulo ba khana assembly o cholinai, omoni pore tamo step naha amo naisingwi chini next step wngnai. Ang aswkno kok sanai, tabo ang bukhuk hobana yapharnai. Hindi में चलेगा, हिंदी से। नमस्ते सबको। जैसे कि सबने बताया कि बहुत सारे कमेटी पास्ट में भी बनाया गया था रोमन स्क्रिप्ट के लिए। रिसेंटली जो कमेटी बनाया गया है, वहाँ पर कमेटी कन्वेनर उन्हीं को बनाया गया जो प्रीवियसली भी चेयरमैन रह चुका है। बहुत this recent government द्वारा जो भी कमेटी बनाया गया था पिछले साल, उस वक्त भी वही चेयरमैन थे। एंड उन्होंने ना कभी ऐसा काम किया तिपरासा लोगों के लिए, तिपरासा लैंग्वेज को डेवलप करने के लिए। कोकबोरोक लैंग्वेज में ना कोई पोएम लिखा, कोई कुछ भी कंट्रीब्यूशन उनका नहीं है। और उनके पास बस एक ही मकसद है, अपने पॉलिटिकल पार्टनर्स लोगों को इम्प्रेस करना, जस्ट अपने पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के साथ आइडियोलॉजी को फुलफिल करना। पर उनके ये मकसद के लिए हम अपने लैंग्वेज को, हम अपने भाषा को खिलवाड़ करने नहीं दे सकते। तो मेरा अभी फिलहाल जो उन लोग का डिसीजन है, जो पिछले बहुत साल पहले, 50 इयर्स से चल रहा है हम लोग के लैंग्वेज के लिए मूवमेंट, जो लैंग्वेज के लिए मूवमेंट इतने साल तक चल चुका है, उसे बहुत साल पहले ही सॉल्व हो जाना चाहिए था, पर ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि गवर्नमेंट का मकसद कभी हमारे लैंग्वेज को डेवलप करने का नहीं था, बस हमारे लैंग्वेज के साथ, हमारे सेंटिमेंट के साथ खिलवाड़ करना था, जिससे वो लोग वो अपने रेस्पॉन्सिबिलिटी से दूर भाग सके, हमारे साथ खेल सके, हमारे लैंग्वेज को लैंग्वेज ना कहकर डायलेक्ट बनाकर रखे। यही है उन लोगों का मकसद। अगर कोई भी तिपरासा त्रिपुरा में बांग्ला language, English language, कोई भी लैंग्वेज अपने मातृभाषा के अलावा ना बोल पाए, तो वो इलिटरेट साबित होता है। जहाँ पर बहुत सारे स्टेट पर तुम्हें अपना दूसरों का भाषा आए ना ना आए, बट तुम्हारा मातृभाषा तुम्हें आता है, so that is enough to prove himself that, yeah, he is quite intelligent on the basis of, like, whatever talent he has, he can express that talent by his language. But in case of Tiprasa, ऐसा नहीं होता। अगर हमारे पास टैलेंट, जितना भी बड़ा टैलेंट हो, अगर हमें बंगाली भाषा नहीं आता, देन हमें इलिटरेट ही कहलाया जाता है। मातृभाषा सबको पता है, मातृभाषा इमोशन है एंड बाकी सारे भाषा एक स्किल। हमारे इमोशन के साथ ऐसा खिलवाड़ हम नहीं सह सकते। तो मेरा यही दरख्वास्त है मेरे लोगों से भी, एक चांस क्रिएट कर रहे हैं हमारे सेंटिमेंट के साथ खेलने के लिए, इसलिए हमें और भी अपने लैंग्वेज को प्रिजर्व करने के लिए, इन पॉलिटिकल लीडर्स से बचाने के लिए हमें आगे बढ़ना चाहिए और अपने लैंग्वेज के लिए Roman script support करते हैं। तो आइए हमारे साथ, हमें फ्यूचर में भी बहुत सारे मूवमेंट करना है अपने लैंग्वेज के फेवर में, जिससे हमें अपना लैंग्वेज एक सम्मान है। अगर कोई भी तिपरासा, जितना भी वो एजुकेटेड क्यों ना हो, अगर उसे बंगाली नहीं आता, इंग्लिश नहीं आता, तो एक तरह उसे तो कुछ भी नहीं आता, वो तो एकदम स्टूपिड पर्सन है, इलिटरेट पर्सन, जितना भी वो एजुकेटेड क्यों ना हो, और उसे बस वही है हम लोग का रेस्पेक्ट। हम लोग के लैंग्वेज के लिए कोई रेस्पेक्ट नहीं है। रिसेंटली मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ ट्रेन स्टेशन पे। बहुत अच्छे से पूछा मैंने उन्हें बंगाली में कि यहाँ पर सीट है क्या। उन्होंने मुझे मॉक करके बोला, मतलब बंगाली तिपरासा कोई भी बंगाली लैंग्वेज में बोलते हैं तो हमें रिप्लाई में बोलो, हमारे सुर में, हमारे एक्सेंट में मॉक करके, उनको तो नहीं आता। So much illiterate people you are. तुम लोग तो पहाड़ी हो, पहाड़ से आते हो, ये सब। तो इसलिए हमें अपने लैंग्वेज को तजुर्बा देना चाहिए, इम्पोर्टेंट देना चाहिए, बस। Nwng naima khe abo se chini tamo je 1979 o je Kokborok ni tan bagwi je bill pass wngkha, khali Kokborok no official language hinwi sawi bill pass khaikha. Oro bo script bai swijaknai kunu swijak kwrwi. Chini clear cut, oro amendment khlaiwi abo Roman script swijaknai wngthong, chwng osu naibo. Chini swrwngnai rok, chini swinai rok, chini uansuk kwrwng rok, joto no tabuk 90% no, 90% no, 10% tabuk kok wanjwi bai swilai, 90% swilai tongo, bono borok hinani tamo nini usu, nini bwkha saka ba? Chini kaisa uansukno chwng Roman script naio. Roman mane Bangla alphabet. Nok tabuk nok Bangla school no stop khlai, nok tabuk English medium khlai tonglaio, tam khlai tonglaio. Mane norok naima hwnkhe jebabe notification rwkha, committee khao hwnwi, abo haikhe no officially Kokborok no Roman bai swi sidi hinwi rwjakna muchungo. Amendment khai nini, chini sanmung, chini final sanmung wngkha assembly o amendment tubuwi Kokborok je official language, obono Roman script bai swijakna wngthong. Oboni script wngnai Roman script, bas. Bwskango adhibeshon rok tongo, aro obono sanani bagwi norok kunu dabi to tong nangni? Tongnai chini je chwng jara nini oro jara Kokborok sanai joto chini MLA tongo, joto ni sai Kokborok tong, Kokborok tongnai borok o issue no tisa tong. Je chini oro je nini particular je preamble ba tamo dhara tongo, o dhara o kaisa add khlai thong je o Kokborok kaisa official language, ora obono Roman script bai swijaknai. Borok tisa tongo obono. Hoito bwskangni o je phainai Bidhan Sabha jodi kok tisa tisajakmani yagulo bo jodi government kono initiative naya khe nokni bomo hai yapri se. Nai kaisa kok tong, kok wanjwi tongo. সবার উপর মানুষ সত্য তাহার উপরে নাই। Chwng jodi 13 lakhs Tiprasa khurang baksa kok baksa wngwi yak bai yorok ni chiri khurang khe chwng sab kasui man. Khe kasui maya. Bol mas ma gosinai. Tai ani puitu kwbak kwrak tongo. Je obono i chini demand no gosiyawi government tongwi maya. Bo mas ma gosinai, khamaka mas ma gosinai. Gosiya khe bini sakte kunu alternative lama kwrwi. Karon obo kha borokni demand. Obo ani demand ya. Daudul demand ya. Chwngni demand ya. Chini bukhuk khobani demand ya. Obo sara Tiprasa ni dophani demand. Dophani demand obo. Je borok Devanagari ni twi khorang tisanai, borokno da kwtal committee ni chairman rwjak kha. Obo je initiative yapri naharmani pore government ni nokni naharmung tamo obo nokni. Chwng gosiya obono. O borok je committee khamani, obo chwng gosiya. Chwng gosiya obono. Borok jemni tongo, borok kusta khlai maya bo. Nwng hajar, nwng tibin nwng khlai di obono. Nwng khlai maya. Karon bini kini legitimacy kwrwi. Karon political party, bai political party ni borok, bai khlai tamo wng mano. Political party ni borok, bai khlai bo nini language ni tamo bo khe tamo wng mano. Wng maya bwle nini obo gurai golok. Nini yarungo se abo ta kophon, nwng bekle wngma ba? Wngmaya. Nwng ro academician tibdi, jara language tam tibdi. Hingke je jaga ni Shyamacharan Tripura committee, je jaga nini phatarni borok tongo, expert borok. Jekha nini Pabitra Sarkar committee, Pabitra Sarkar bo nini, tamni nini West Bengal ni, West Bengal bo bhashabid bo, bhashabid, linguistic. Birat bini, abo, bini tamo, kono, bini sinimari. India se bini sinimari bwswk kotor. Bohai borok, bohai borok phai committee khaka. Hingke nwng tamo Doctor Atul twi committee na borok muni kothok se wngthok le muni kothok. Mane chini Tiprasa no borok muisrum hai bo nukya. Chini borok no muisrum hai bo nukya. Chwng khe joto pun butua. Nwng khe committee khai maya ble, obo to chwngno chini borok no sekma hai se, chwngno kusu swnam hai, obo twi ta khlai tongo. Oro nukjakha, miyani je 27 tarik je notification o, Rajyopal committee khadi hinwi sawi se borok oro TRI committee khamani kok. So, nwng tamo uansuk Rajyopal samani abo political, thaibo je nwng obijog khlai tongmani abo Rajyopal no sahor na rajyo? Obo je 100% political o borok chongjakmani bisingtwi nwng proman tongkha ble. It is 100% political. 100% political. Rajyopal bo political no khai tongkha. Nichoi. Nichoi. Oboni uklogo tei thungnai tongo. O Rajyopal, Rajyopal just amse bo constitutional head se bo. Bo independent decision namya. TSF ni jehetu da Sunil agi bo tong phaikha aro ex.